Halo, halo sobat Infinix semuanya. Kali ini saya akan berbagi tips kepada Anda, yaitu tips cara menambah pilihan fonts pada Infinix kita. Kenapa saya bagikan tips ini? Ya, karena menurut saya sendiri, apa ya, Infinix tuh menyediakan fontnya atau font yang disediakan Infinix itu jenis-jenis font. Nah, menurut saya sendiri kurang lucu ya, kurang imut gitu. Nah, kan seperti ini contoh-contohnya font yang disediakan Infinix. Seperti itu. Nah, ini saya tunjukkan font yang sudah saya tambahkan secara manual. Contohnya ada All Ting Ping, Jojo Choki, sama Kitty Sweetie. Nah, tiga font ini sudah saya tambahkan secara manual. Oh iya, tentunya tips ini hanya berlaku untuk HP Infinix yang sudah di-upgrade versinya dari XUI ke XOS. Nah, kalau Infinix sendiri ini adalah Infinix Note 2. Oke, jangan lama-lama lah. Mari saja. Langsung saja. Tipsnya yaitu seperti ini. Kita buka Play Store. Nah, nyeruput kopi dulu lah. Nyeruput kopi dulu. Sudah dibuka Play Store-nya. Ketik iPhone. Nah, ini dia. Kalian pasang deh ini iPhone ini dulu ya. Sudah kepasang itu, langsung aja buka. Set. Nah, ini dia font-font yang sudah disediakan sama iPhone. Contohnya nih. Kali ini saya mau nyoba font yang mana ya? Kali ini saya mau nyoba font yang Beautiful Every Time. Nah, ini kita unduh. Set. Oke. Jangan diatur, langsung keluar saja. Nah, setelah itu kita buka File Manager, masuk ke penyimpanan internal, cari folder iPhone. Ini dia. Masuk ke folder Cherche. Ini folder ketiga. Cari font yang kalian download tadi. Di folder manakah ini? Tadi apa ya? Nah, Beautiful Every Time. Ini saya pilih yang biasa ya. Soalnya kan yang atas ini yang tebel. Yang jenis hurufnya itu tebal. Saya pilih yang biasa. Ini. Kalian pencet yang lama, terus kalian potong atau dipindahkan ke folder ya, masih di penyimpanan internal ya. Kita cari folder, nah, Low Valley Fonts ini. Kalian pindahkan ke folder Low Valley Fonts. Masuk ke download fonts Latin 1047. Nah, paste di sini atau ditempelkan di sini ya, dipindahkan ke sini. Oke, Beautiful Every Time .ttf. Ini sudah itu, langsung saja kita coba buka setelan hurufnya. Di setelan bisa. Setelah itu buka tampilan. Setelah itu gaya huruf. Nah, ini dia Beautiful Every Time paling bawah sendiri. Di pojok kanan ya. Ini saya coba gunakan. Gunakan. Oke. Nah, ini dia. Sudah berganti fontnya. Nah, itulah para sobat Infinix. Cara menambah font pada HP Infinix kalian secara manual ya. Oke. Selamat mencoba. Semoga berhasil. Sampai jumpa.